بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хӀайван кваназе бегьизе ккананани ругел шартӀазул кӀиабилеб шартӀалъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀалимзабазул цояс абураб рагӀи, хӀайван хъолаго гъос кор эхеде борханани, цинги хъолеб бакӀалде, букӀараб бакӀалде гъос гъоб тӀаде буссинабунани, гьеб хӀайван кваназе хӀалаллъуларин абураб гьеб рагӀи, гьеб тӀаде бачӀин гьабураб бугин абун, жибго жиндаго чӀараб чӀаголъи гьечӀонани, кор гъос гъоб хъолеб бакӀалде тӀаде буссинабиялда аскӀоб, яги гьесул гьеб рагӀи жиб бачараб бугин абун, хех гьабун гъос гъоб хъолеб бакӀалде кор тӀаде буссине гьабичӀони абураб рагӀиялде. Гьединго нехеца цӀалана унти букӀиналдалъун хӀайван хъураб жоялъул багъа-башариялде щвананани, зарал гьабулеб, кваналеб жо кванаялдалъун гьеб сабаблъун ккананигицин, гьеб жиндир ахирисеб рухӀ бахъиялда хъунани гьелъ гӀей гьабулин абун. Амма гъоб гьалаглъиялде рещтӀинабулеб жо батанани гъолъ кванан, яги гъолда ругъунлъиялдалъун, гьеб мехалъ шартӀ бугин абун, жибго жиндаго чӀараб чӀаголъи гъолъулъ батизе гъоб хъоялда аскӀоб. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана щив чи вугониги, Аллагьасде гӀагарлъиялъул нияталда Аллагьасе гӀоло жинца жо хъун, Аллагьасде гӀагарлъиялдалъун Аллагьас жиндаса жундузул квешлъи нахъе чӀвазе букӀине гьединан хӀайван хъозе хӀарамаб гьечӀин абун. Амма гъос гъоб жундузул къасдалда яги жундузе гӀибадат гьабиялъул къасдалда, гъозде гӀагарлъиялъул къасдалда хъолеб бугонани, гьединан хӀайван хъозе хӀарамаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثانيهما كونه مأكولا». ХӀайван кваназе ккани ругел шартӀазул кӀиабилеб шартӀ бугила гъоб хӀайван букӀин жиндир гьан кваназе бегьулеб. ТӀоцебесеб шартӀ нехеца цӀалана гъоб хӀайваналъулъ хъоялда аскӀоб жибго жиндаго чӀараб чӀаголъи букӀине кколин абун. КӀиабилеб шартӀ бугила доб хӀайван жиндир гьан кваназе бегьулеб букӀин. وهو من الحيوان البري الأنعام والخيل وبقر وحش وحماره. Гьеб жиндир гьан кваназе бегьулеб хӀайван бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Ракьал тӀад букӀунеб хӀайваназдасан жиндир гьан кваналеб хӀайванал ругила тӀоцебесеб иргаялда хӀайванал, ай варанаби, гӀачиял, гӀияхьжал, гьел ругила тӀоцебесеб иргаялда жодор гьан кваназе бегьулел хӀайванал. КӀиабилеб чу бугила, щайилан абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Хайбаралъул гъазават бугеб къоялъ домашний хӀамаялъул гьан кваналдаса нахъе чӀванила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас изнуги кьунила чуялъул гьан кваназе. Муслим, Бухарияс бицараб хӀадис бугила гьебин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго жиндир гьан кваналеб хӀайваназдасан бугила гӀалхул гӀакаги, гӀалхул гӀакаги бугила жиндир гьан кваналеб хӀайваналдасан. Гьединго гӀалхул хӀамаги бугила, ай зебра жинде абулеб, гьебги жиндир гьан кваназе бегьулеб хӀайваналдасан бугила. وظبي وضبع وضب وأرنب. Гьединго жиндир гьан кваналеб хӀайваналдасан бугила ритӀучӀ абулеб хӀайван, гьеб ритӀучӀги кваназе бегьулила. Гьединго гиена абула, гьеб хӀайванги кваназе бегьулела, щегорехи аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда гьеб кваназе хӀалаллъулин абун, Тирмизияс бицараб хӀадис бугила, гиена абураб хӀайван кваназе бегьулела. Гьединго чуртги кваназе бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединго гӀанкӀги гьан кваналеб хӀайваналдасан бугела, гӀанкӀги кваназе бегьулела. وثعلب وسنجاب وكل لقاط للحب. Гьединго жиндир гьан кваназе бегьулеб хӀайваналдасан бугела цер, церги кваназе бегьулела. Гьединго белкаги кваназе бегьулела. Гьединго кинабниги хӀинчӀ, жинца мугь бищулеб, мугь жинца босулеб кваналеб, гьеб кинабниги хӀинчӀги кваназе бегьулела, жиндир махьал ругеб хӀинчӀ хутӀизегӀан, цӀум гӀадинаб гьеб гореб цогидабги, нехеца жиб бицине бугеб. لا أسد وقرد وصقر وطاووس وحدأة. Амма гъалбацӀ, цӀиркъ кваназе бегьуларила, гьединго маймалакги кваназе бегьуларила, гьединго цӀумги кваназе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединго тӀавус абун хӀинчӀ букӀуна, павлин жинде абулеб, берцинаб хӀинчӀ букӀуна, гьебги кваназе бегьуларила. Гьединго хъвек, чудук абун букӀуна, гъобго цӀум гӀадинаб жо, гьебги кваназе бегьуларила. وبوم ودرة وكذا غراب أسود ورمادي اللون خلافا لبعضهم. Гьединго жиндир гьан кваназе бегьулареб хӀайваналдасан бугила бецабруз, бецабруз кваназе бегьуларила. Гьединго жиндир гьан кваназе бегьулареб хӀайваналдасан бугила попугай, попугайги кваназе бегьуларила. Гьединго чӀегӀераб гъедуги, гьединго рахъул кьераб гъедуги кваназе бегьуларила, амма гӀалимзабазул цояс абураб жояхьул гӀаксалдайила, гьес абулеб буго, гьеб рахъул кьерахьул гъеду кваназе бегьулин абун. ويكره جلالة ولو من غير نعم كدجاج إن وجد فيها ريح النجاسة. Карагьатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жалалат кваназе, ай, жинца нажасаб жо кваналеб хӀайван кваназе карагьатаб бугила. ХӀайванал горезасан жиб бугонигицин, ай, яхщал, гьединго варанаби, гӀачиял горезасан жиб бугонанигицин, мисалалъе босун, гӀанкӀуялда рехьун, гӀанкӀу бугонани жинца нажасаб жо кваналеб, гьеб кваназе карагьатаб бугила. Кида гьеб карагьатаб бугебин абунани, гьагъаб жинца нажасаб жо кваналеб хӀайванахьул гьаналда батанани нажасаб жояхьул махӀ. Гьагъаб гӀанкӀу букӀа жинца нажасаб жо кваналеб, яги дол хӀайванал рукӀа жодоца нажасаб жо кваналеб. Гьагъахьул гьанахьулъ батанани нажасаб жояхьул махӀ, гьеб мехалъ карагьатаб бугила доб кваназе. ويحل أكل بيض غير المأكول خلافا لجمع. Гьединго хӀалалаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жиндир гьан кваналареб жояхьул хоно кваназе хӀалалаб бугила. Амма гӀалимзабазул цо жамагӀатахьул гӀаксалда, гьез абулеб буго, жиндир гьан кваназе бегьулареб хӀайванахьул хоно кваназе бегьуларин абун. ويحرم من الحيوان البحري ضفدع وتمساح وسلحفاة وسرطان. Гьанже рахьдахь рукӀунел хӀайваназдасан кваназе хӀарамаб хӀайван бугила къоркъ, къоркъ кваназе хӀарамаб бугила, гьединго крокодилги кваназе хӀарамаб бугила, гьединго шурун къоркъ абула нехеца, черепаха жинда абулеб, гьеб черепахаги кваназе хӀарамаб бугила, гьединго ракги кваназе хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. لا قرش ودنيلس على الأصح فيهما. Амма акула кваназе хӀарамаб гьечӀила, акула кваназе бегьулела. Гьединго креветки абун букӀуна кваналеб жо ракалда жал рехьарал, амма рак горел, гьелги кваназе бегьулела кьучӀаб рагӀиялда рекъон, кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Гьеб акулаги, гьеб креветки абулел жалги кваназе бегьулейила. قال في المجموع: الصحيح المعتمد أن جميع ما في البحر يحل ميتته إلا الضفدع. Ал-Имаму Нававияс жиндирго тӀехь Ал-МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб абунила, кьучӀаб, мугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугела, хӀакълъунго кинабниги рахьдахъ жаниб букӀунебщинаб жо гьеб хвараб кваназе хӀалалаб бугин абун. Хвараб рахьдахъ жаниб букӀунебщинаб жо кваназе бегьулин абулеб буго ал-Имаму Нававияс жиндирго тӀехь Ал-МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб кьучӀаб мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон. Къоркъ хутӀизегӀан кваназе бегьулела. ويؤيده نقل ابن الصباغ عن الأصحاب حل جميع ما فيه إلا الضفدع. Гьагъаб ал-Имаму Нававияс жиндирго МажмугӀ абулеб тӀехьал жаниб абураб жо, кьучӀаб мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон кинабниги рахьдахъ букӀунебщинаб жо хвараб хӀалаллъулин абун кваназе, гьел гьеб рагӀи щула абулела Ибну Сабагъ абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс босараб жоялъ. Гьес абулеб буго, ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабаздасан жинца босун, гьеб рахьдахъ букӀунебщинаб жо хӀалалаб бугин абун кваназе къоркъ хутӀизегӀан. Гьелев Ибну Сабагъица ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабаздасан бицараб жоялъ щула абулела ал-Имаму Нававияс МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб абураб жо. ويحل أكل ميتة الجراد والسمك إلا ما تغير في جوف غيره ولو في صورة كلب أو خنزير. Гьединго хӀалаллъулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хвараб гарцӀги гьединго ччугӀаги кваназе хӀалалаб бугила. Гьеб жо хутӀун, гьеб ччугӀа хутӀун мисалалъе босун, цогидаб хӀайваналъул чохьони жиб хисараб, махӀ бахъараб мисалалъе босун, гьединаб ччугӀа хутӀун хутӀараб хвараб гарцӀги гьединго ччугӀаги кваназе хӀалалаб бугила хвараб. Гъоб ччугӀа жиб гьоялъул яги болъоналъул сураталда бугонанигицин, гьагъаб ччугӀа хвараб кваназе хӀалалаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хӀалалал ругин абурал хӀайванал нехеца кваназе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.